DSC nitui oro Aadhar Seva Kendra o Aadhar Seva Kendra amo hingkai Shakuntala Road Agartala ni tei o jaga position hingkai Aadhar Supervisor by Operator tei location tongo Agartala Sipaijala tei Unakoti o hingkai oro je apply khlainai rokni eligibility hingka hingkai borok 18 CR ni sai kwbang na nangnai tei class 12 tei keba graduate hingkai umbo tei kaisa hingkai bini Aadhar card tongna nangnai tei Aadhar number hingkai tei kaisa point number 4 point hingkai je risa bo kisa computer knowledge bo tongkhai chakuk naita oro tei kaisa point 5 hingkai tam sakaro supervisor certificate hingkai amo supervisor certificate borok manai bahai ke manai ang ani description link o rirnai nainai dinarok amo hingkai tei borok bai contact khlai di iko contact number tongoro contact number hingkai oro call khlainai di ayakaba oro tongmoni mail rijak tongo daga resume send khai redi hingkai hungnai tei bini last date hingkai 30 November hingkai 30 November hingkai 2021 tei to bisi ase krikha sani saltamse hingkai je tongnai rok dati o sani saltamni bisingo khlai rubai jita hingkai hambai nai tongdi ani channel o kwbang omohai kwbang mano ang upload khainai job ni bepare te borotamo post rok ongkhorka obo ang upload khlainai norok support khaidi logi redi tai subscribe rok khlai redi ta kisa amsuno hingkai tini bage amsuno hambai je nai tongnai rok no